Balakleyada yüz bergen patlavlarnıñ neticesinde adiy vatandaşlar telef kördi. Bir qadın elâk oldı. Cesetini viraneler arasında tapqanlar. Daa bir qadın yaralanıp hastahanege yatqızdırılğan. Şu vaqıtta anbarda patlavlarnıñ şiddeti eksildi. Qurtarıcılar yanğın qısımınıñ sıñırlarını ayırdı. Yanğın ocaqlarını belgilemek içün ava istihbaratını celp ettiler. Şimdi Balakleya ve qomşu qasabalarında gaz, yarıq ve telefon ağı yoqtır. Buña baqmadan insanlar endi qaytmaqtadır. Şeerni gece-kündüz politsiya, milliy gvardiya hızmetçileri ve arbiyleri nezaret ete. İlk nevbette hırsızlıqqa yol bermemek içün. Bunıñ ile tahliye zonası kirişinde maşinalarnı teşkereler. Nasıldır bir yasaqlanğan şeylerniñ ketirilmesini nezaret eteler. Umumen vaziyet sakindir, dep bildire yerli memuriyet. Arsenalda patlavlar devam ete, amma şiddeti eksilgen. Yanğın ve patlav aletleriniñ tüşünmesinden 12 şahsiy ev yıqtırılğan. Bunıñ ile patlav dalğası ve ağır silâ parçalarından çoq qatlı ve şahsiy evlerniñ, umumtasil mektebiniñ, süt zavodı, demir yol stantsiyasındaki ve arsenal yanında yerleşken diger obyektleriniñ pencereleri sınğan.